questa prima conferenza, insegnamento, io voglio parlare del mistero della santità e soprattutto dei santi, specialmente dei santi giovani oggi, nel nostro tempo, per vedere la luce di Simona con tutti i suoi fratelli e sorelle giovani di oggi. Allora, 12 stelle. Je vais faire briller 12 petites étoiles. Farà brillare 12 piccole stelle. La première. La prima, Les saints nous montrent notre avenir, ce qui nous attend. i santi ci mostrano il nostro avvenire, quello che ci aspetta. Ils orientent notre vie vers notre futur. Orientano la nostra vita verso il nostro futuro, Parce qu'ils sont déjà au ciel. perché sono già in cielo, Donc, nous allons les voir un jour. quindi noi un giorno li vedremo, Donc, ils sont dans notre avenir. quindi loro fanno parte del nostro avvenire. Simona a vécu il y a 20 ans sur Terre, Simona ha vissuto 20 anni fa sulla terra, mais elle n'est pas dans mon passé, ma non fa parte del mio passato. elle est dans mon futur puisque je vais la voir au ciel. E fa parte del mio futuro, poiché io la rivedrò nel cielo. Francesco d'Assisi, 8 secoli fa, ma non è il mio passato, non il mio passé, nel mio futuro. C'est une révolution chronologique. È una rivoluzione cronologica. Voilà. Et en plus, ils ne sont pas seulement dans le futur, mais ils sont dans le présent. Per di più non sono solo nel futuro, ma anche nel presente, Parce que personne n'est plus vivant au milieu de nous, perché nessuno di noi più vivo tra di noi, après la Trinité sainte, dopo la Santa Trinità, que les saints. sono i santi, Ce sont les plus vivants de tous. sono i più vivi di tutti. Donc ils sont passés du passé au futur et au présent, à l'actualité. Sono passati dal presente al futuro e anche al presente, all'attualità. Et ils sont dans l'éternelle jeunesse de Dieu. Sono nell'eterna gioventù di Dio. Quand la Sainte Vierge apparaît sur la terre, Quando la Vergine appare sulla terra, elle n'a jamais plus de 16 ou 18 ans. non aveva più di 16 o 18 anni, Alors que sur terre, elle a vécu beaucoup plus âgée. mentre sulla terra è vissuta molto di più, Pour manifester notre éternelle jeunesse qui nous attend. per manifestare l'eterna gioventù che ci aspetta. Et quand les personnes âgées ont la nostalgie de 18-20 ans, E quando le persone anziane sentono la nostalgia dei loro 18-20 anni, si seulement j'avais encore 20 ans pour faire du ski, pour nager, pour danser, se solo avessi ancora 20 anni per andare a sciare, per ballare, per nuotare, ils ont la nostalgie de leur futur, hanno anche la nostalgia del loro futuro, de leurs 18 ans célestes. dei loro 18 anni celesti. Voilà. Mais c'est le Saint-Père E il Santo Padre qui dit les saints ne vieillissent jamais. che dice: i santi non invecchiano mai, Ils restent continuellement les témoins de la jeunesse de l'Église. sono sempre i testimoni della giovinezza della Chiesa, Ils ne deviennent jamais des personnages du passé, non diventano mai personaggi del passato, des hommes et des femmes de hier. uomini e donne di ieri. Au contraire, ils sont les hommes et les femmes de demain, Al contrario, sono gli uomini e le donne di domani, les hommes et les femmes de l'avenir de l'Église. gli uomini e le donne dell'avvenire della Ils Chiesa. sont les témoins du monde futur. Sono i testimoni del mondo futuro. Et il dit ça dans la petite infirmerie où Thérèse de Lisieux est passée vers Dieu. E questo Voilà. lo dice nell'infermeria dove Santa Teresa di Lisieux è andata verso Dio. Donc quand nous regardons le visage de Simona, Quindi quando noi guardiamo il viso di Simona, nous sommes d'avance déjà transportés au ciel. siamo in anticipo già trasportati verso il cielo. Nous voyons ses yeux Noi vediamo i suoi occhi qui en ce moment contemplent le visage de Jésus. che in questo momento contemplano il viso di Gesù. Et je suis très ému de parler aujourd'hui
E sono molto commosso di parlare oggi parce qu'une jeune fille de notre école, perché una giovane ragazza della nostra scuola, 22 anni come Simona, ieri è partito nel cielo a causa di un cancro del polmone, come Simona, a 22 anni, Angelica. E lunedì sarà la sepoltura. il funerale, sì. Mia sorella direttissima Angelica. Voilà. Elle ressemble beaucoup à Simona. Assomiglia molto a Simona. Merci. Deuxième étoile. Seconda stella. Les saints sont l'humanité enfin réalisée, accomplie dans sa plénitude. I santi sono l'umanità finalmente realizzata, compiuta nella sua pienezza. Chaque saint est le chef-d'œuvre de l'Esprit Saint. Ogni santo è il capolavoro dello Spirito Santo. La preuve que Jésus n'a pas versé son sang pour rien. La prova che Gesù non ha versato il suo sangue per niente. Que la rédemption a réussi. Che la redenzione ha avuto successo. Parce que quelquefois on pourrait douter Perché certe volte si può dubitare, en voyant tant et tant de mal et d'horreur depuis 2000 ans. vedendo tanto male, tanti orrori da 2000 anni. Est-ce que le monde est vraiment sauvé? Ma il mondo sarà veramente salvo? Et en regardant l'Église du ciel, je vois que le monde est glorifié. E guardando la Chiesa del cielo io vedo che il mondo è glorificato. Chaque saint, c'est l'humanité telle que Dieu l'a rêvée en créant Adam et Ève. Ogni santo è l'umanità così come Dio l'ha sognata, creando Adamo e Eva. Simona est le trophée de Jésus. Simona è il trofeo di Gesù, Elle est la fille du sang de Jésus. è la figlia del sangue di Gesù. Ce sang qu'elle recevait goutte à goutte les dernières semaines. Questo sangue che lei riceveva goccia per goccia nelle ultime settimane. Ce sang a engendré la sainteté de Simone. Questo sangue ha generato la santità di Simona. Le sang de Jésus n'a pas été stérile en elle. Il sangue di Gesù non è stato sterile in Il a lei. porté tout son fruit en elle. Ha portato tutti i suoi frutti in lei. Et en arrivant au ciel, E arrivando in cielo, le Fils a eu l'immense joie de la présenter à son Père. il figlio ha avuto l'immensa gioia di presentarla al padre. Voici ma petite sœur. Ecco la mia sorellina, Voici ma petite fille ecco la mia piccola figlia que j'ai engendrée sur la croix. che ho generato sulla croce. Et alors le Père et le Fils se tournent vers l'Esprit Saint. E allora il padre e il figlio si rivolgono allo Spirito Santo. Tu sei bravo, bravissimo Spirito Santo, bravissimo per la tua opera, Capo, chef-d'œuvre, Capolavoro. capolavoro. Simona è un capolavoro straordinario, un stupendo capolavoro dello Santo Spirito. Voilà. Le Concile Vatican II. Il Concilio Vaticano II, Les saints sont demeurés les plus humains des hommes. i santi sono rimasti i più umani degli uomini. Ils ne deviennent pas des anges. Non diventano angeli, Ils deviennent pleinement hommes ou femmes. diventano pienamente uomini o donne. Mais la lumière du Christ a pénétré leur humanité. Ma la luce del Cristo ha penetrato nella loro umanità. C'est un mot magnifique. È una parola magnifica. Un enfant me disait, Un bambino mi diceva: un saint c'est comme un vitrail. un santo è come una vetrata di una chiesa. Il laisse passer toute la lumière du soleil. Lascia passare tutta la luce del sole, Mais à travers son humanité, ma attraverso la sua umanità, son caractère, son tempérament, sa culture, son pays, sa langue, il suo carattere, il suo temperamento, la sua cultura, il suo paese, la sua lingua, qui donne des formes et des couleurs au soleil de Dieu. che danno forme e colori al sole di Dio. Et c'est pour ça que chaque saint est complètement unique. E per questo motivo ogni santo è totalmente unico, Mais c'est le soleil de la même sainteté. ma è il sole della stessa santità. Troisième étoile. Terza stella.
Chaque saint est un visage de Jésus. Ogni santo è un viso di Gesù. Un enfant me disait, Un bambino mi diceva, je lui demandais, qu'est-ce que c'est qu'un saint? io gli chiedevo, che cos'è un santo? Il me dit, un saint, c'est une espèce de Jésus. E lui mi dice, un santo è una specie di Gesù. Et alors je dis, mais qui est Jésus? E allora io gli ho detto, ma chi è Gesù? Et il a ce mot extraordinaire. E mi ha detto questa cosa straordinaria. Jésus, c'est son Père tout craché. C'est une expression Gesù française. è un'espressione. Française. È suo padre spiccicato. Il ressemble tout à fait à son Père. Assomiglia del tutto al padre. Voilà. Qui me voit, voit le Père. Et qui voit Simona, voit Jésus. E chi vede Simona vede Gesù. Attends, il me faudrait dans mon petit sac, mes lunettes. Voilà. Alors, c'est Jésus. Allora, è Gesù? En Orient, on appelle les saints les très ressemblants à Jésus. In Oriente si chiamano i santi i molti somiglianti a Gesù. Et en français, c'est un jeu de mots. Très, ça veut dire qui ressemble beaucoup, In francese c'è un gioco di parole. Très vuol dire che assomiglia molto, mais les traits, c'est le visage. ma Voilà. significa anche il viso, i lineamenti del viso. Ils sont très ressemblants à Jésus. Sono quindi molto somiglianti a Gesù. Quand il a béatifié Nostra Sorella Mare Teresa di Calcutta, Giovanni Paolo a detto, à travers les gestes et le sourire de Teresa, Attraverso i gesti e il sorriso di Teresa, c'est Jésus lui-même comme un bon samaritain qui a parcouru notre terre. è Gesù stesso come un buon samaritano che ha attraversato la nostra terra. Voilà. Les saints, c'est l'évangile de Jésus qui a été vécu. I santi sono il Vangelo di Gesù che è stato vissuto. C'est la preuve que les béatitudes ne sont pas une utopie. Sono la prova che le beatitudini non sono un'utopia. Les saints sont ceux qui mettent en musique la partition de l'évangile. I santi sono coloro che mettono in musica lo spartito del Vangelo. C'est un mot de Saint François de Sales. È una parola di San Francesco di Sales. Il n'y a pas d'autre différence entre l'évangile et la vie de saint qu'entre une musique annotée, écrite, et la musique chantée ou jouée. Non c'è nessuna differenza tra la vita dei santi che tra una musica scritta e una suonata. Je connais un Français qui a traversé l'Atlantique dans un tout petit bateau pendant 3 mois. Io conosco un francese che ha attraversato l'Atlantico in una nave piccolissima per 3 mesi Et pour ne pas s'ennuyer pendant ces milliers d'heures tout seul, e per non annoiarsi in queste migliaia di ore da solo, il avait pris les partitions des concertos de Beethoven aveva portato con sé gli spartiti dei concerti di Beethoven et il lisait ça dans son petit bateau. e li leggeva nella sua piccola nave. Mais il y a une grande différence entre la partition et puis un bel orchestre, une belle chorale et puis Ma c'è una grande differenza tra lo spartito e poi l'orchestra oppure una bella corale. voilà. Et le Concile Vatican II, Il Concilio Vaticano II, dans la vie des saints, nos compagnons d'humanité, nella vita dei santi, i nostri compagni di umanità, Dieu manifeste aux hommes dans une vive lumière et sa présence et son visage. Dio manifesta agli uomini in una forte luce la sua presenza e il suo viso. En eux, Dieu lui-même nous parle. E tramite loro che Dio stesso ci parla. En Simona, Dieu lui-même nous parle. In Simona Dio stesso ci parla. Il nous donne un signe de son royaume. Lui ci dà un segno del suo regno. Il nous donne le test de la vérité de l'Évangile. Lui ci dà il testo della verità del Vangelo. Et un jésuite, un ancêtre de notre cher Père Roberto, E un gesuita, un antenato del nostro caro padre Roberto, il disait, la vie de chaque saint, c'est la vie de Jésus. diceva la vita di ogni santo è la vita di Gesù. C'est un évangile nouveau. È un Vangelo nuovo. Le Saint-Esprit n'écrit plus que dans les cœurs. Lo Spirito Santo scrive adesso solo nei cuori. Toutes les actions des saints sont l'évangile du Saint-Esprit.
Tutte le azioni dei santi sono il Vangelo dello Spirito Santo. La vie de Simona, c'est un nouvel évangile. C'est le même évangile, mais pour nous aujourd'hui. La vita di Simona è un nuovo Vangelo, è lo stesso Vangelo ma per noi oggi. Je me souviens de cette petite fille de 6 ans, Myriam. Mi ricordo di questa bambina di 6 anni, Miriam. Elle voit une photo du père de Foucault. Ha visto una foto del padre di Foucault Et elle dit, il ressemble à Jésus. e dice assomiglia a Gesù. Et sa maman, pourquoi tu dis ça? Est-ce que tu as déjà vu Jésus? E la madre le chiese, ma perché dici così? Hai già visto Gesù? Non, mais je sens que c'est pareil. No, ma io sento che è la stessa cosa. Il y a plein d'amour dans ses yeux et c'est le même regard. C'è molto amore nei suoi occhi ed è lo stesso sguardo. Voilà. Un autre petit garçon, Sergio, Un altro ragazzino, Sergio. 5 anni. Moi je t'aime jusqu'au ciel. Io ti amo sino al cielo. Alors son frère qui lui dit, jusqu'au ciel, mais t'es fou. Allora il fratello gli dice, sino al cielo, ma sei matto. Mais le bon Dieu est au ciel, alors je t'aime jusqu'au bon Dieu. Ma siccome Dio è nel cielo, io ti amo sino a Dio. Voilà. Quatrième étoile. Quarta stella. Les saints marquent l'espace et le temps. I santi segnano lo spazio e il tempo. Sur un globe terrestre, vous voyez les longitudes et les latitudes. Sul globo della Terra si vedono le longitudini e le latitudini. Voilà. Eh bien, il y a des longitudes et latitudes des saints. Ebbene, ci sono le longitudini e le latitudini dei santi. Et toute la terre est constellée de saints. E tutta la terra è costellata di santi. Pas un pays Non c'è un paese où un saint n'a pas vécu. dove un santo non ha vissuto. Partout, partout, partout. Ovunque. Au Canada, In il y a Canada des milliers de villages qui portent le nom d'un saint. ci sono migliaia e migliaia di paesi che hanno il nome di un santo. Parce que quand les premiers missionnaires jésuites sont arrivés, Perché quando i primi missionari gesuiti sono arrivati, ils donnaient à l'endroit où ils passaient la nuit au bord de la rivière, du fleuve, davano al posto dove trascorrevano la notte vicino a un fiume le nom du saint du jour. il nome del santo del giorno. Voilà, 18 avril, 18 aprile ils auraient appelé cet endroit-là Simona Tronci. avrebbero chiamato quel posto Simona Tronci. Voilà. Et ils ont nommé comme ça, d'après les jours. E così hanno dato i nomi a seconda dei giorni. Et c'est pour ça que toute la terre est constellée comme des étoiles E per questo motivo tutta la terra è costellata così come stelle de ces lieux de pèlerinage. di questi luoghi di Et moi, je pellegrinaggio. suis venu ici en premier lieu en pèlerin sur la tombe de Simone. E io sono venuto qua in primo luogo come un pellegrino sulla tomba di Parce Simona. que là où a vécu un saint, Perché là dove è vissuto un santo, Dieu habite, Dio abita, Dieu demeure. Dio dimora. Là où a vécu un saint, Dieu est passé et Dieu est là. Là dove è vissuto un santo, Dio è passato e Dio c'è. E Sardegna è un'isola dei santi, dei molti santi. Santi sardi, Ignazio di Laconi, Beato Fra Nicola di Gesturi, eccetera. Maria Gabriella Sagheddu, la patrona di tutti che lavorano nella Chiesa per l'unità della Chiesa, partito al cielo a 24 anni, il 24 aprile, anche aprile. E ho sempre nel mio croce una reliquia di Beata Maria Gabriella Sagheddu, voilà, di Dorgali, c'est ça? Dorgali, c'est ça. Et tanti altri. Et il tempo anche, même le temps est marqué par les saints, Anche il tempo è segnato dai santi, puisque chaque jour il y a une vingtaine de saints. poiché ogni giorno ci sono una ventina di santi. J'ai un martyrologe, un livre des saints, Ho un libro dei santi
où on a mis dedans tous les saints des églises orthodoxes et tous les saints catholiques. dove si trovano tutti i santi della Chiesa ortodossa e anche quelli Et cattolici. ça fait 30 noms à peu près tous les jours, tous les jours. E ci sono all'incirca 30 nomi ogni giorno. Certains connus, certains moins connus. Alcuni sono conosciuti, alcuni un po' meno. Donc chaque jour est marqué par un saint. Ogni giorno è segnato da un santo. Et le Saint-Père en a encore rempli beaucoup. Il Santo Padre ha continuato a riempire di molti nomi. Vatican II avait diminué les fêtes liturgiques des saints Vaticano II aveva diminuito le feste liturgiche dei santi et Jean-Paul II en a étendu à l'Église universelle encore 20 nouveaux en plus. e Giovanni Paolo II ne ha esteso alla Chiesa universale ancora 20 in più, 20 nuovi. Et in 5 o 10 anni, eh bien, Santa Simona di Cagliari, no? Sì. Il 18 aprile. Sì, voilà. Cinquième étoile, Quinta stella. c'est que les saints appartiennent à tous les états de vie, à toutes les nationalités. I santi appartengono a ogni stato di vita, a ogni nazionalità. Il y a des saints fiancés, Ci sono santi fidanzati, Simona anche lei. Il y a des saints mariés, ci sono santi sposati. ces merveilleux Quattrocchi, Beltrami Quattrocchi, c'est ça? Meraviglioso. Meravigliosa Quattrocchi. Quattrocchi. Oui. Qui ont été béatifiés en tant que couple. Che sono stati beatificati come coppia. Alors il y avait un gros problème à la congrégation des saints. E quindi si è creato un grande problema nella congrega dei santi. Quelle va être leur fête liturgique? Quale sarà la loro festa liturgica? Puisqu'ils sont morts à 2 jours, qu'ils sont morts à des jours différents. Poiché sono morti in giorni diversi. Et que le Saint-Père a interdit de les séparer l'un de l'autre. E il Santo Padre ha vietato di separarli l'uno dall'altra. Alors on dit Saint-Père, mais qu'est-ce qu'il faut faire? E quindi hanno chiesto al Santo Padre, ma cosa dobbiamo fare? Leur fête liturgique sera l'anniversaire de leur mariage, del loro matrimonio, La loro festa l'anniversario. liturgica sarà l'anniversario del loro matrimonio. La prima volta nella storia dei santi nella Chiesa, penso che è la prima volta, una festa liturgica per un matrimonio, per celebrare il matrimonio. Voilà. Les saints ont appartenu à toutes les couches sociales, toutes les différences sociales. I santi facevano parte di ogni strato sociale, Depuis les rois jusqu'aux mendiants. dai re sino ai mendicanti. Ils ont exercé tous les métiers. Hanno praticato ogni mestiere. Bien sûr, il y a eu des horribles métiers, mais avant leur conversion, il y a eu des assassins, il y a eu des proxénètes, des prostituées, mais ça c'était avant leur conversion. Certo, ci sono stati mestieri anche molto brutti come prostituti o assassini, ma è stato prima della loro conversione. Voilà, il y a des saints dans le monde scientifique. Ci sono santi nel mondo della scienza. On va ouvrir la cause béatification du saint professeur Jérôme Lejeune, Si aprirà la causa di beatificazione del santo Jérôme le Jeune, ce grand intime du Saint-Père, questo grande intimo del Santo Padre, qui est parti vers Jésus le matin de Pâques il y a 10 ans, che è partito Cette verso année, Gesù la mattina di Pasqua 10 anni fa, qui avait adopté 6000 petits-enfants trisomiques. che aveva adottato 6.000 piccoli bambini. Il y a des saints médecins comme Dr Moscati, etc. Ci sono santi medici come il dottor Moscati, Beaucoup de saints dans la politique aussi. molti santi anche nella Le politica. Saint-Père va béatifier Kaiser Karl d'Österreich, Quindi il Santo Habsburg. Padre beatificherà l'empereur Charles d'Autriche. l'imperatore Carlo dell'Austria. Il va béatifier la Pira de Firenze, Beatificherà anche la Pira di le Firenze, roi Baudouin de Belgique, il re Baudouin del Belgio, bientôt le ministre Schuman de France, un des créateurs de l'Europe. fra poco anche il ministro Schuman francese, uno dei creatori dell'Europa. Et bientôt on va béatifier des familles entières en tant que famille. E presto si beatificheranno anche intere famiglie, Pas seulement des couples, mais des familles. non solo coppie ma famiglie. Et je connais une famille dont la cause est déjà introduite. E io conosco una famiglia la cui causa è già stata introdotta, Cipriano e Dafrosa Rugamga.
du Rwanda, del Ruanda, qui ont été tués il y a juste 10 ans cette semaine. che sono stati uccisi proprio 10 anni fa. Et ils étaient en prière dans leur petite chapelle. Erano in preghiera nella loro piccola cappella, Et ils ont téléphoné à Paris, hanno telefonato a Parigi, à la communauté de l'Emmanuel, alla comunità di Emanuele, en disant, dans 5 heures, nous allons voir Jésus. dicendo fra 5 ore noi vedremo Gesù. Un peu plus tard, dans 2 heures, nous allons voir Jésus. Hanno chiamato un po' più tardi dicendo fra 2 ore vedremo Parce Gesù, qu'ils entendaient les tueurs qui approchaient, qui approchaient. perché sentivano gli assassini che si avvicinavano Et ils ont été tués en prière. e sono stati uccisi mentre pregavano Et avec les 4 enfants. con i loro 4 figli. Et la première balle, c'était pour le tabernacle. E la prima pallottola è andata sul Et on a tabernacolo introduit leur cause. e si è iniziata la loro causa di Et quand beatificazione. le Saint-Père était venu au Rwanda, E quando il Santo Padre è venuto in Ruanda, c'était lui qui a dit dans le stade, Saint-Père, nous aimerions tellement que vous puissiez un jour béatifier des familles entières. gli hanno detto: Santo Padre, noi ameremmo tanto che un giorno lei possa beatificare intere famiglie. Et quelques années après, c'est sa famille qui est introduite. E alcuni anni dopo questa famiglia è stata proprio Voilà. introdotta. D'ailleurs, on voit souvent dans l'histoire qu'il y a des sortes de dynasties de sainteté. La sainteté est contagieuse, même dans les familles. Spesso si vede nella storia che ci sono delle dinastie di santi. La santità è contagiosa anche nelle famiglie. Où nous voyons autour d'un saint beaucoup d'autres petits saints. Noi vediamo intorno a un santo tanti altri piccoli santi. Autour de Inigo de Loyola, Intorno a de Ignazio. Loyola. Il y a Francesco Saveri, Borgia, etc., etc. Autour de Don Bosco, Intorno a Don Bosco. Mazzarella, Rua, Domenico Savio, etc. Les saints engendrent des saints autour d'eux. I santi generano santi intorno a loro. C'est pour ça que dans le sillage de Simone, E perciò che nella scia di Simona il faut qu'il y ait des centaines de jeunes saints sardi. devono esserci centinaia di giovani santi sardi. Lasciate contaminarsi della santità di Simona. Sì, sì. Voilà, il faut se laisser contaminer. Bisogna lasciarsi contagiare. 6e étoile. Sesta stella. Tous les saints ne sont pas béatifiés, heureusement. Tutti i santi non sono beatificati, fortunatamente. Sinon, les pauvres papes devraient faire 1000 béatifications chaque minute, du jour et de la nuit. Se no, i poveri papi dovrebbero fare 1000 beatificazioni ogni istante, del giorno e della notte. Alors, on va juste béatifier certains, Perciò si beatificano solo alcuni, mais qui représentent tous les autres. ma che rappresentano tutti gli altri. Quand il béatifie Mère Teresa, Quando beatifica Madre Teresa, c'est au nom de centaines et de milliers de petites Mères Teresa, è nel nome di centinaia e di migliaia di piccole Madri Teresa, moins connues, meno dont conosciute, peut-être personne ne va parler. delle quali forse nessuno parlerà. Toutes ces merveilleuses petites religieuses, infirmières, qui toute leur vie soignent les lépreux, les mourants partout dans le monde. Tutte queste meravigliose piccole suore che per tutta la vita curano Ce lebbrosi, sont tous des saintes. sono tutte On ne sante. peut pas les béatifier tous, alors on béatifie comme une ambassadrice de tous les autres. Non si possono beatificare tutti, perciò si beatificano gli ambasciatori di tutti gli Et altri. c'est pour ça que notre Saint-Père est le pape qui a plus béatifié que tous les papes ensemble précédemment. E per questo motivo il nostro Santo Padre è il Papa che ha beatificato più di tutti gli altri santi papi prima di lui. Presque 1400 béatifiés, Quasi 1400 dont beatificazioni, plus de 1000 martyrs, di cui più di 1000 martiri, 480 canonisations, 480 canonizzazioni, dont 401 martyrs. delle quali 401 di martiri. Et donc sur les 558 saints canonisés par l'Église catholique, E quindi su questi 558 santi beatificati dalla Chiesa Il y en a Cattolica 480 uniquement par le seul Jean-Paul II.
Solo 480 da Giovanni Paolo II. C'est le maximum qu'on puisse imaginer. È il massimo che si possa immaginare. Et vous voyez, quand on béatifie un saint, E vedete, quando si beatifica un santo, c'est peut-être quelqu'un qui n'a pas été très connu sur terre. forse qualcuno che non è stato molto conosciuto sulla terra. Simona n'était pas très très connu en dehors de Cagliari, du Renouveau, de Sardaigne. Simona non era molto conosciuta al di fuori di Cagliari, del Rinnovamento, della Sardegna. Et bientôt on va en parler dans le monde entier. E fra poco se ne Voilà. parlerà nel mondo, in tutto il mondo. 7e étoile. Settima stella. Il ne faut pas oublier tous ces saints anonymes et inconnus. Non bisogna dimenticare tutti questi santi anonimi e sconosciuti. Thérèse de Lisieux disait que Teresa di Lisieux diceva: les saints canonisés i santi canonizzati ne sont pas forcément plus grands que ceux qui ne sont pas canonisés. non sono per forza più grandi degli altri. Les saints ne sont pas saints parce qu'on les reconnaît saints et ne sont pas plus grands parce qu'on a écrit leur vie ou qu'on les a béatifiés. I santi non sono santi solo perché si sono riconosciuti o perché hanno scritto su di loro, Mais Dieu les a mis en relief pour sa gloire ma Dio li ha messi in rilievo per la sua gloria et pour nous construire nous-mêmes. e per fare in modo che noi ci possiamo costruire. Et elle pensait qu'elle devait toutes ces grâces E pensava che doveva tutte queste grazie, Santa Teresa, à une âme qu'elle ne connaîtrait qu'au ciel. a un'anima che avrebbe conosciuto solo nel cielo. Voilà. Mais elle dit aussi que les saints des derniers temps vont surpasser les saints des premiers temps. Ma dice anche che i santi degli ultimi tempi sorpasseranno più numerosi dei santi dei primi tempi, Comme les cèdres du Liban qui sont plus grands que tous les autres arbres. come i cedri del Libano che sono più grandi di tutti gli altri alberi. Et c'est pour ça que chaque année, il y a cette merveilleuse fête de tous les saints. E per questo motivo ogni anno c'è questa meravigliosa festa di tutti i Pour santi, fêter tous ces saints anonymes. per festeggiare tutti questi santi anonimi. Et dans chacune de nos familles, E in ognuna delle nostre il famiglie y a des saints. ci sono dei santi, Parmi nos parents, grands-parents, ancêtres. tra i nostri genitori, nonni, antenati. Et nous sommes les enfants de leurs prières, de leurs larmes, de leurs souffrances, E noi siamo i figli delle loro preghiere, delle loro lacrime, della loro et sofferenza surtout de leur amour. e soprattutto del loro amore. 8e étoile. Ottava stella. C'est une chose merveilleuse qu'on puisse vivre dans l'intimité avec quelques saints. È una cosa meravigliosa poter vivere nell'intimità con alcuni santi. Au fur et à mesure qu'on avance dans la vie, Man mano che si va avanti nella vita, on se fait une petite famille de saints. ci creiamo una piccola famiglia di santi. On ne peut pas vivre dans l'intimité de 2000 saints, c'est un peu trop. Non si può vivere nell'intimità di 2000 santi, un po' troppo. Mais il y en a quelques-uns, 12, 15, 20, 30 Ma ce ne peut-être. sono alcuni, 12, 20, forse 30. Et donc les saints interviennent dans notre vie. E quindi i santi intervengono nella nostra vita. 9e étoile. Nona stella. Ils nous entraînent, ils nous stimulent, ils nous attirent. Ci spingono, ci portano con loro, ci attraggono. Nous nous laissons entraîner par eux. Noi ci lasciamo trascinare da loro. Je reviendrai à propos des jeunes. Poi ne riparlerò a proposito dei giovani. Saint Ignace de Loyola, Sant'Ignazio di Loyola, quand il pensait à François d'Assise, à Dominique, quando pensava a San Francesco, a il disait Dominique, pourquoi pas moi? perché non io? Moi aussi peut-être je peux devenir un saint comme eux, j'ai envie, je suis jaloux de leur sainteté. Anch'io forse posso diventare un santo come loro, sono geloso della loro santità. Et on dit de Sainte Bernadette de Lourdes, E si dice di Santa Bernadette di Lourdes, c'est la vue du combat des saints qui m'apprend à lutter. è la vista della lotta dei santi che mi insegna a lottare. Il ne faut pas toujours parler de leurs vertus.
Non bisogna sempre parlare delle loro virtù, mais de leur combat. ma delle loro Et lotte. dans la vie de Simona, nous voyons qu'il y a eu des moments difficiles, des moments durs, E nella vita di Simona vediamo che ci sono stati momenti difficili, molto duri, comment elle a dû lutter pour maîtriser son caractère très fort. come ha dovuto lottare per poter contenere il suo carattere molto forte. Et les saints ont connu toutes nos épreuves, E i santi hanno conosciuto tutte le nostre prove, toutes nos souffrances. tutte le nostre Il n'y a pas sofferenze. une seule souffrance Non esiste una sola sofferenza qu'un saint n'a pas vécue. che un santo non ha vissuto. Ils n'ont pas chacun vécu toutes les espèces de souffrances, mais tous les saints ensemble ont vécu toutes nos souffrances. Non è che ognuno di loro ha vissuto tutte le sofferenze, ma tutti i santi insieme hanno vissuto tutte le Ils sofferenze. ont connu toutes nos tentations, Hanno conosciuto tutte le nostre tous nos tentazioni, combats. tutte le nostre Pas lotte. une seule tentation qu'un saint n'a pas connue. Non c'è una sola tentazione che un santo non abbia conosciuto. 10e étoile. 10ª stella. Les saints aujourd'hui, I santi oggi, en ce début du 3e millénaire, in questo inizio del terzo millennio, nous sommes dans un temps d'immense sainteté. noi siamo in un periodo di immensa santità, Parce que le 20e siècle perché il XX secolo a été le siècle qui a donné le plus de martyrs, è il secolo che ha dato più martiri, plus en 100 ans qu'en 1900 ans avant. più in 100 anni che in 1900 prima. De même que le pape a canonisé plus de saints à lui seul que tous les papes avant lui, Così come il nostro Papa ha canonizzato più santi da lui solo che tutti gli altri papi prima di lui, le siècle dernier a donné plus de martyrs que pendant 19 siècles. il secolo scorso ha dato più martiri che per 19 secoli Et si prima. chaque martyr est une semence de sainteté, E se ogni martire è un seme di santità, s'il y a eu des centaines de milliers de martyrs, se ci sono stati centinaia di migliaia di martiri, il va y avoir des millions de saints durant ce siècle. ci saranno milioni di santi in questo secolo. C'est le temps de la moisson des martyrs. È il periodo proprio dei semi, della semenza dei Et il martiri. y a un très beau mot de Simona sur la semence. E c'è una bellissima parola di Simona a questo proposito. Questa è l'età in cui tu mi hai voluta, questo è il terreno dove tu mi hai seminato e dove io devo morire per germogliare, fruttificare e finalmente essere mietutà da te, finché di me non rimarrà che un piccolo seme che da solo dovrà ricominciare. Questo è il mio cammino sulla terra, perché il mio germoglio, il mio frutto non sia marcio, voglio vivere con te, Signore. Et les jeunes qui vont naître en Sardaigne vont être les enfants de cette semence de Simona. E i giovani che nasceranno in Sardegna saranno i figli di questo seme di Simona, Les enfants de ses larmes et de ses souffrances. i figli delle sue lacrime, delle sue Et sofferenze. aujourd'hui, il y a comme une nappe phréatique de sainteté. E oggi c'è proprio come una distesa enorme di santità. Et le renouveau, c'est l'Église en prière. E il rinnovamento è la Chiesa in preghiera. Et c'est pour ça que Simona est un des plus beaux fruits du renouveau. E per questo motivo Simona è uno dei più bei Et frutti que del quand elle va être rinnovamento. béatifiée, E quando sarà ce beatificata, sera peut-être la première sainte officiellement béatifiée du renouveau dans l'Église. forse sarà la prima santa ufficialmente beatificata del rinnovamento nella Chiesa. Mais au nom de milliers d'autres. Ma nel nome di migliaia di Je altri suis émerveillé depuis 30 ans, 20 ans surtout, sono meravigliato già da 20-30 anni de la sainteté dans les familles, della santità nelle la famiglie, sainteté chez les enfants la santità nei bambini et chez les jeunes. e nei giovani. C'est bouleversant. È sconvolgente. On sent que c'est là que l'Esprit Saint donne son meilleur, si je puis Si dire. sente che è proprio lì che lo Spirito Santo dà il meglio di sé. Voilà, j'avais écrit un livre Avevo scritto un libro avec 25 témoignages de jeunes saints de tous les pays.
con beaucoup de pays. 25 testimonianze di giovani santi di molti paesi. Et je prépare un second volume. E sto preparando un secondo volume. Mais le problème, c'est que les 25 jeunes saints de ce second volume, Ma il problema è che i 25 giovani santi di questo secondo volume ils sont tous italiens. sono tutti italiani. Tutti i libri sui giovani santi sono italiani. Lorena d'Alessandro, Ermer Mezzanotte di Milano, la meravigliosa Daniela Zanetta di Novara, Benedetta Bianchi-Porro di Smirnione, eccetera, eccetera. Molti, Santa Scorese di Bari, eccetera. E Simona Tronci. Voilà. Alors, nous voulons rendre grâce Quindi noi vogliamo rendere grazia pour tous ces saints parmi les jeunes, per tutti questi santi tra i giovani, dont beaucoup ont vécu un véritable martyre. dei quali molti hanno vissuto un vero martire. Mais nous parlerons demain de qu'est-ce que c'est que la sainteté Ma domani noi parleremo su ciò che è la santità dans la miséricorde de Dieu, nella misericordia di Dio, puisque ce sera la fête de la miséricorde. poiché sarà la festa della misericordia. Et je termine par une dernière citation de notre Saint-Père. E termino qua con un'ultima citazione del Santo Padre. Pour faire fleurir un nouveau printemps d'évangélisation. Per far fiorire una nuova primavera di evangelizzazione, primavera. Il nous faut des héros de l'Évangile occorrono eroi del Vangelo, qui soient des contemplatifs amoureux de Dieu. che siano dei contemplativi innamorati di Il Dio. nous faut des nouveaux saints. Occorrono nuovi santi. Tous les grands évangélisateurs ont été des saints. Tutti i grandi evangelizzatori sono stati santi. Supplions le Seigneur Supplichiamo il Signore de nous envoyer des nouveaux saints pour évangéliser le monde d'aujourd'hui. di inviarci nuovi santi per evangelizzare il mondo di oggi. E tutta la vita di Simona è una vita missionaria, una vita che evangelizza tutti in Sardegna, in Italia e su tutta la terra. C'est une vie qui rayonne l'Évangile È una vita che illumina il Vangelo et qui est missionnaire en tant que telle. e che è missionaria. Et c'est l'étoile, c'est une étoile de la nouvelle évangélisation. Ed è una stella della nuova evangelizzazione. Gloria a Dio, gloria, gloria, gloria a Dio. Grazie a voi, grazie a voi.